Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neba, anana. Nalaka jay. Aja beti la ifle maran. Ala aja beti la ifle madine. Adem so ka konyodo. Adem so e orobu jurum sendo. Ayra kap mad. Okora de nye jale ni jiem so be. Ka kle ka yala ka jie do nyona. Nga babe misiri safa folola. Afabe misiri chia ka safa folola. Misiri warbe kalfa muso mina odene fle. On a slamé de ni ala kira toko fora ni maludo kuma wulila e ma nye hola sa ay do nga du kono jonga du sumalendo joy meshi bla joy pour dibla joy mo baraka dabla joy datire ndala juguni hasida dabla ni ala kira kasraya sallallahu alaihi wasallam amso do te so selima nga maludi mana si ubu chelsea kala kala nti mo contrôle la jien kono de wallahi nete mo contrôle la tabulu te nebe tabulu mi contrôle nga be galon contrôle nti tabulu contour la ngane be galon contour la ne baw wallahi ala kira de bili sallallahu alaihi wasallam ni maka fe tatnya na jene tatnya na lahara on ma fe chugo ma fe chugo akechugo to e sa ala nye ikatu ala kira kasma ko ni chedi ni jogo e jogo nyuma ala kira jogo aisha ngini ngara ko ma du jogo ko nyomi ako kul Qur'an ha ala kira to mana fo bi pangi chala ke te fajiri seli ala kira to mana fo bi pangi chala ki meshi ni shoni e bodo e sankalo tan fa de ni bodi be yala la kare kono ala kira ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'atihi ne baw ne badun wallahi on de bangira nega ala ma mo nega ala kira ma mo nega sallallahu alaihi wasallam nga dula je bebe girina anga du laje a fitna le do chukomi ngana ala kira to fora hey kira jansa ay pangi woloki hey ala kira jansa ki senda ala kira kasunala ala kira dem so jigindo ne bade on ade on sorodo wallahi amata sey beta amata pale bauta ka jelu wele kasumu ngawnya yara nega na odi ala kira ni ma to aka siraka ka to ala ka siraka fe bi be nyuma min ka be segi mai sente la harakola wallahi kafir donna na ala kira sallallahu alaihi wasallam akoko mawo sabado be kanyina alakira kafir munu be kafira lo be kamuma yake chuko mi ado be hina be nyuma yake sa ukala ko be chuko di alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko nyuma mi ke kabe segu ma yaku sente la harakula parce que alati mo ko nyuma nchie ko be kanyuma ya mi ke de abi segu yara ma jiye kono nga billahi ni ma la haraso ye muso ga jiye kono ni Allah subhanahu wa ta'ala ko alakama hadsa kusila ni Allah soro ye fembe soro ni Allah ti bulu fo ti bulu billahi ni ma Allah soro ni jien soro ka building soro ka sanu na waru fara nyon ka ni ba fo ti bolo wallahi Allah ni che ne mami ma nyebo mo ko fe dugu ko lokan wante nyebo mo ko fe tuku ni jien kono Allah kana la tema ne be nyebo mo ko fe mo mi ka Allah nya sra nyebe ntanye he ni ne dem sendo jole kashila Allah nya ko be selila ngo alkaba kono ni ne kya dama de kashila a birle u be ka kasi no willa u nyeshibe alkaba ma u be ka kashi Allah ne ba fongo Allah ne be ni nyoron ke kuy mo poke ne fana be se ka baraji so ka temeni taka hebi kanka nyebo mo ko de fe mimi na ala ko che nganta kira munye bi sanu ba bolo de hakakati du chama fini chama ode atoni ala fini kebe don ta couleur don ajabaru ni mo be ka puma sanu ba bolo kati bile chama ba ka dala hakadabe kom parkini ale karsa de son koyi ni ala tabola na ma foi di karsa ma fuko billahi ni ma ala do fude bi bolo parkini ke ka dafa mobili ika parkini ka dake parkini mobili la etaji changwa jo fo fade on ka fo kaka extérieur ta e fenya da e dugu beke soe nga wallahi ni alati bolo mungi bolo foyi fu chombe ni fefe le jinja ala ka kibulu wa ika be bara beke ala kama bare nina ala kiraka darsu akata vi mena kuma lele ka hine ay hine mi ke darsu na dugu koloka wa saka ka suna la batolide nin kala ka puma nin kan ne ka darsu were ne bena baraka ke ala kama ikhlasu da fale ala kama bara ne banando no la dongodo eni ne amama nga bara la parce que bara tika ke ala jati kama hema ala kirap ma fokuna e baraka kay miri alama kay be ken chartif la doni Allah subhanahu wa ta'ala janne ala kiraka suna kona to kono kika bara bi bulu saratala wallahi ni sarabala on me fenke mo we ka gansi ni sarabala ite fenke jena ka klaka gi ko fondo e ka manga nyuma ndo fiyo ko kan sai fitiri walede o ma ya ke kan sa de kama
ko jiye tiena utima kan nyumando nye fembe kai nye nin kai neke nin kai jonya da jonya glan ya e fendo kai ngo fendo de aglan ka daka black na jiye kono nyebe joni kuna di sababu nyuma ala min kai tse ko kayo nga abe kujukula masabe ka sutroka e hadama deni fen fitini dama e ko kwa me kan nyumando fitiri wali amai o yekiye nga bidai baro ke ala jati ka mawdi kun kadi ala kirai imam maliki ala ka jemba ma ema ya kumetama madine ate songa yele soka katama akali te yele soka katama ala kira kaburu be dugumina ko masama madu ka bwale bolo jabaru oda to mo te kele la mawti kele ala imam maliki kelen ko ni mo ala kira dogo ya ki kanka fa ikanga fakadi ala ka hinana abdullah ibn jafar aliko ko dondola ko ni saba u saba chama u mo tauna na alakira fi sallallahu alaihi wasallam u ko alakira muna ite masaya demandi alafe masaya ni be komi suleiman kam masaya nyoho ala muna ebe son mamadu ebe sengena ebe geleala ebe torola kalo saba dumini te ki kaso e muso be manmanto kola alakira muna ite masaya nyine alafe ala kira ka jabi lamede Allah ni che ma nyini sa ni che bay ngoni islam ya dine la ka bila jere inyejite jo islam ya kira to nyini islam ya de kira wari baba sanu fini du chamamba ala kira che mu yebi ngodola abu jafar astaghfirullah abu zar al-gifar aduna ka mɔgɔ sɔrɔ girina sugu kɔnɔ bebe wari ɲini na a ye wele da ko ala kaw be ya ko ala kira tiɲɛ bantɔ do koyi ka tiɲɛ bantɔ do kaw to ka tiɲɛ be ka kila misiri kɔnɔ bɛɛ girina i b'a dɔn n'a fɔra fɛn ka ba adamaden hakili bɛɛ girina u taara sɔrɔ dɔw be kuranɛ kalan na dɔw be nafila seli la dɔw be zikuru la u ko abuzar ni rifar a ko tiɲɛ be ka kila an nana an ma fɛn da ko ala kira tiɲɛ filɛ kuranɛ kalan hadisa kalan sufesili ziku ala nyesanye baro ko ala ko di ala kratnye ka banto fle ko to nyini na fona ala hinana doni ba mina de ala hina una de hoda to allah subhanahu wa ta'ala ko la hara kule kanye fola doni ba wiye anye dina nke bi ko to chugo do chugo mi ma don folo ninga kalande yan kamana gana ke gnyeni ko ala kira ciye kunye majigi de ala kira ciye kunye ala nyini ciye de nga wallahi ya yele mana bi ka ke contraire na folo fini wari nyoron te doni mbawla nyoron ka fini tout la nyoron nga mobili tout la hawla wala quwwata illa billah ne karamo do mbolo flaben ko nga tambali ka ciye fo karamo anga ala kira ma ketande ne karamo nyumahu anga bele ba ketane muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala saba dumini te kaka so fantan joli be e bolo yoli le ko te dumini so ka du he gnye ko mat se ka beso gnye ko no na iki seke doni karamo Allah mbolo flabe ka we karamo nga ala ale de ambeda ka ko be mamade de chideje on nyela mana bi an chugo falena doni bo takira façon do on ta da man ko mi ambe tanja mi ma la kira ko jahannama be nyani mo sabade doni ba na folotigi jahadu kala ba Allah nga kumbala de ati ma tonyo wallahi ati tonyo doni kira fendo e bide te nyon tem fa deuna ne ka fini nyon tem fo do ko nche kay ni Bamako doni ba be la hawla wala quwwata illa billah ko nana ala kira nyini nga minke ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ka trompera de ke ma famu ko sabaw aw ma famu ala e fenkele jiye ko na ma ke nabi mai wa tena ke nabi mai atina ke mo were duku koloka ko ala e masami dinema wallahi kama nyogon adimo amadi mo were ma nabi nyuma be jiye ko no ala e do kilin da be ma do ye jiye nyini nu tay do ye halaki nyini nu tay do ye fewere nyini nu tay fen chama
u bɛɛ ta utiliser diɲɛ kɔnɔ ne ko Allah subhanahu wa ta'ala ma mun ni tabla ka lahara jɔ don kɔnɔ n bɛ taa mantonw sɔrɔnali don ne ko jɔn de bɛ Mamadu sara sɔrɔ diɲɛ na ummati ummati hali a bɛ fatu don min a sara ka sɔrɔ a bɛ ka fɔ ummati ummati la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim jɔn bɛ hinɛ ko min cɛ ba yi o de y'a to ni kafiru ko Mamadu ka diinɛ ko hinɛ diinɛ tɛ ko jahadu diinɛ k'u bɛ bamuru bila a kunna an b'a fɔ ko wallahi aw t'anw ka Mamadu dɔn aw t'anw ka belebele dɔn sallallahu alaihi wasallam aw ka Mamadu n'anw ka Mamadu ni diɲɛ bɛɛ ka Mamadu alayhi salatu wasalam aw tɛ belebele dɔn ale de ko sabaw ma ko ne t'a bila ka lahara kɔnɔ n bɛ n ka sɔrɔnali don n'a ye wa Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna n bolo lahara jɔ don n bɛ sɔrɔnali don ka n manton caman kisi ka bɔ tasuma ma ka caman bila ka taa aljanna kɔnɔ ala de bɛna fɔ Mamadu ye lahara satulta Mamadu min y'i ja a fɔ an ye mun y'i ja a fɔ ne ala ye n b'a d'i ma bi tuma min lahara bɛ gɛlɛya a bɛ na k'a bɛ sujudu kɛ a b'a fɔ ko ayi ko kana sujudu satulta kana sujudu kɛ Mamadu i bɛ mun kɔ mun i bɛ mun fɛ bi a b'a fɔ Aisha ko tɛ Zaraw ko tɛ wallahi Hassan ni Hussein ko tɛ Khadija ko tɛ umati a man ka Mamadu sarata musow langolon blala i kan ka sutura do ka tugu Alakira ka sunna kɔ Alakira de y'an jama koyi wallahi an bɛ kuma fɛn fɛn la Mamadu do n'ale de nana priorité di musow ma diɲɛ kɔnɔ donc muso tun bɛ bila tiɲɛ na k'a tila de muso tun mana koli a tɛ ku i la ka don hali tɛmɛ i cɛ kɛrɛfɛ jabaru an n'o bɛ da dilan kelen kan bi wallahi Alakira de y'anw jama an bɛ ko la diɲɛ kɔnɔ bi fɛn Alakira de ka hinɛ ye nin ye a sara man ka kɛ Alakota ye a sara man ka to k'i to kɔfɛ a ko min man d'a ye k'o to ye min ka d'a ye o kɛ sa an ka siran Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ a ko Allah subhanahu wa ta'ala ye min kɛ n ye a ma ɲɔgɔn kɛ ciden ye a bɛna ne de ɲininka ko n deli in b'i sɔn fo k'i wasabi ale b'a fɔ maa si ko t'a la hinɛ mantonw na an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na ne baw don dɔ la sahabaw dɔw ani Alakira tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sallallahu alaihi wasallam u nana u ye mun kɛ Muaz bun Jabali ale tun b'a la Abdurrahman bun Awf tun b'a la u ni Alakira tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ bɛ so kelen kɔnɔ sɔɔni dibi dɔ nana don u y'u bolo da belebele da yɔrɔ ka sɔrɔ yɔrɔ sumalen tɔ lɛ muminu a ye kɛ sufɛ selila ye wallahi Ala b'i lajɛ belebele bɛ baro la Ala fɛ ja olu bɛɛ wulila ka na olu bɛnna Abdurrahman bun Awf ale ni Muaz bun Jabali sina ka ɲɔgɔn kunbɛn ko Alakira don ale fana ko ko fana bɛ ka Alakira de ɲini ko ni Alakira ma ye bi kan si tɛ da u bɛ k'a ɲini olu ɲɛ bɛ tu mankan na tu bɛ ka fara ka taa olu nan'u jɔ fo tu u ma don tu kɔnɔ u bɛ tu kɛrɛfɛ Alakira sina ka bɔ tu kɔnɔ ten olu ma kuma Alakira ma kuma u ye ɲɔgɔn nɔ minɛ fo li kan fo dilan in kan e b'a faamu cogo min Alakira nana sallallahu alaihi wasallam a y'i sigi a k'a b'a dɔn Ala tun ye min yira na bi a ko ni Ala tun bɛ baro la n tun bɛ seli la ni ma tun bɛ baro la a ye ɲininka a ko Alakira fɛn fila ta i mantonw n bɛ n'u tila fila ye n bɛ fankelen bɛ don jahanamɛ kɔnɔ n bɛ fankelen bɛ don aljanna kɔnɔ ou bien i ka sɔrɔnali ta lahara jumɛn ka di ye ne Allah subhanahu wa ta'ala ko Ala ma ko n bɛ sɔrɔnali ta parce que n b'a dɔn n'i ye sɔrɔnali ta n bɛ caman bɔ tasuma kɔnɔ k'o bila aljanna kɔnɔ ko Ala sɔnna n bolo Mamadu ba bil mu'minina raufur rahim nka bi hinɛ de kojugu Ala hali Alakira hinɛ na kafiru la sallallahu alaihi wasallam a hinɛ na sa hali baganw n ko don dɔ la Alakira sallallahu alaihi wasallam a ɲɛ bɛ ɲɔgɔmɛ dɔ la a taamana ka ɲɛsin ɲɔgɔmɛ ma a y'i bolo da ɲɔgɔmɛ kunkolo la a bolo dalen ɲɔgɔmɛ kunkolo la ka mɛn sɔɔni a ko ni ɲɔgɔmɛtigi bɛ min u ko ɲɔgɔmɛtigi bɛ u ye ɲɔgɔmɛtigi wele a ko ɲɔgɔmɛtigi sira Ala ɲɛ ni ɲɔgɔmɛ ka hakɛ ye ɲɔgɔmɛ y'a fɔ n ye sisan nɔ k'i bɛ doni min d'a kun k'a tɛ s'a kɔrɔ wa k'i tɛ dumuni d'ale ma Mamadu min tun bɛ baganw ka kuma mɛn a bɛ jinɛw ka kuma mɛn a bɛ Mamadu ba tun bɛ kuma bɛɛ mɛn hadamaden fasɔn bɛɛ a b'i mɛn a ko ɲɔgɔmɛ ko n ma k'i tɛ dumuni d'a ma hinɛ dɔɔni
ñogomen ka hake bika sira ala nyini ñogomen ka hake mamadu mi hinena hali wulula hali fenyena mawla kuma ta adama dema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin jebe kafiru konta hinena lula ka teme beka dunula kafiri do sa ala kire kafiri shute meto idora willa ki jo akashra mamadu kuma hine anga mamadu de jogo flesa hine bana nga sigila fu kuma te ali bade mawte hine nyogona bi mamadu kuma hine kafirula kuma ti bade islamema islamo de be ka nyogon janfan on de be ka nyogon korofo on de be ka dabal jugu ke nyogona on de be ka nyogon neni on ba de ko ala ko teo e ko kurane ne ko kurane e ko ala kira ne ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ni on bole ka nyogon neni tenene arajo la wallahi ala kamate an bebe mun nɔfɛ diɲɛ ni diɲɛ ko tɛ an tɛna ɲɔgɔn neni an tɛna ɲɔgɔn sama sama bɛ se ka ɲɛ kiti dɔw la nka ka taa kɛ ɲɔgɔn lebu ni ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn lebu ka don ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ka gundow ɲini ka taa bɔrɔtɔ dɔnniba ko ne tigi hadisatigi an ka taa n yɛrɛ dusukun furakɛ dɔnnibaw wallahi ne ye kalanden kɔni n tɛ dɔnniba ye dɛ ne ye kalanden de ye ala bɛ barika don kuma la kuma min y'a diya ni n ka kalandenya dɔnnibaw an k'a lajɛ an ka taa dusukun ko wallahi an k'a ko a banalenba don ala kira tun bɛ hinɛ k'a lajɛ hinɛ banna sigi la hinɛ banna dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ hinɛ banna duw kɔnɔ badenmaw kuma tɛ silamɛmaw kuma tɛ hinɛ de banna pewu a kasira sababu ko kafiri salen a ko ni dɔ taara lahara ma kɛ silamɛ ye wa wala kadi karamna bani adama hadamaden do fana a bɛ ka duwawu kɛ ko ala ka kafiri caman tubi ka kɛ silamɛ ye mamadu ala k'an du barika la kiyama ala k'an kɛ ala jɔn ɲumanw ye don kelen ne ba an b'o kɛ ka kuma datugu insha allah ni ala ye sini yira an na an bɛna darsu tɔ dafa umair bun wahab ani sɔfuwan ka conversation alikabada la u bɛ ka kuma jugu labɛn mamadu kama umair bun wahab de do ale ni sɔfuwan umair nana fɔ a ko jugu bɛ n kan na n ka denbaya bɛ n t'a dɔn ni sara wallahi mɔgɔ min na n ka denbaya ta n'o tɛ ne tun bɛ taa mamadu faga fo madina umair y'o fɔ yɔrɔ min ne ba sɔfuwan ko umair ko n'i bɛ taa faga n bɛ nafolo d'i ma i b'i ka juru bɛɛ sara wa n'i sara bilahi n bɛ layidu ta yɔrɔ hali kafiri tun tɛ layidu tiɲɛ nka an bɛ layidu ta k'a bɔrɔtɔ bi mɔgɔ b'a gundo kalifa i b'o lebu a ko tan bɛ jɔ n'i ka denbaya ye wallahi ninnu tun ye kafiriw ye nka u b'a dɔn k'u tɛ ɲɔgɔn ka layidu tiɲɛ ka taa wali wari kalifa e la n'o nana don min kɛ o m'a di e ma diɲɛ na silamɛw ma mun kɛ bi diɲɛ na k'i bila ɲɛmɔgɔya la i y'a wari bɛɛ minɛ k'a bɛɛ dun silamɛ kɛsu b'i bolo silamɛya wari kɛsu k'a dun yatimɛdenw ka wari k'a dun fantanw ka wari k'a dun ko k'a bila ka lahara kɔnɔ i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na o y'i kɛ ba falen kan i tɛ se lahara kɔrɔ wallahi misiw kɛsu wari k'a bɛɛ dɔn ta k'a bɛɛ dun k'a ban silamɛya bɛ min bi sa nka kafiriw tun tɛ ɲɔgɔn janfa a ko k'a ka taa umair taa ne sɔfuwan bɛ n jɔ n'i ka fɛn bɛɛ ye wa n b'i ka juru bɛɛ sara umair ye muru ta k'a empoisonner k'a bila a kun ka taa madina a donna madina da fɛ dɔrɔn umar sina k'a fɔ tɛ ala ka jɛn b'a ma umar ibn khattab a ko ɲɛ bɛ iblis ala shaitan sabaw a ye taa ka taa sigi ala kira kɛrɛfɛ shaitan ne bɛ kan nalen n t'a dɔn ani min nalen don sabaw taar'u sigi ala kira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam lu sigilen bɛ dɔrɔn umar ibn khattab sina ka taa tati a kɔli ma k'a fufu ka na ala kira b'a dɔn k'ale faga fɛn b'a bolo a ko umar bila a bila umar y'a bila a ko umair nana a ko umair i nana mun na a ko n den b'aw bolo ala kira nana a ko umair i nana mun na a ko ala kira n den b'aw bolo n nana ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko umair i nana mun na a ko ala kira n den b'aw bolo ya sallallahu alaihi wasallam ala kira ko umair galon don umair tubi a ko umair ni sɔfuwan aw ye bɛnban bɛɛ traité bi maga misiri da la i y'a fɔ umair ye ko juru de b'i kan na
ki muso fana be ni sara ita do mo min ka dimba ta noto ki mena ni fara Umer afora ki kana Sofwan ko ki kana kalbi ka juru sara kabi ka dimba ta mu empoisonner ne flika saki ko ne ko ki bina ne fara Umer ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wallahi ala kiram tu bi rabbi neni fo neni sufo neni sofwan de ni fo chete musote demiseni te makorobate ne sofwan ni Umer en fla de ni fo wallahi ne ba do ki Allah subhanahu wa ta'ala ka ci de wan tu bira ala yakili Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira وسبحان الله بكرة وعسيلا أنا محمد جوكو فلي دي على كرابا جوكو فلي أنا محمد جوكو فلي صلى الله عليه وسلم زاو فا جوكو فلي كلثوم فا جوكو فلي عائشة تشيني خديجة تشيني جوكو فلي زينب فوروكي جوكو فلي علي بالما كي جوكو فلي بوبكر صديق دغاولي جوكو فلي عمر عثمان دغاولي جوكو فلي an kuntigi jogo filɛ an ka Mamadu jogo filɛ mumini ɲuman bɛ ka Mamadu jogo filɛ hali kafiru ka Mamadu jogo filɛ a y'o lajɛ bi anw de bɛ ka janfan ci ɲɔgɔn kama silamɛw an ka lajɛ an ka segin kɔ an b'a ɲini Ala fɛ an ye min fɔ Ala ka ni sababa bɛ pensement min bɔra la o bɔra Ala yɔrɔ ne fili min yɛrɛ kuma la o bɔra ne kalanden yɔrɔ foli bɛ ka taa o bɛɛ ma a bɛ kɛ famadenya tɛ kɛ ɲinɛ ye k'Ala deli Ala ka dusukun karaba dusukuntigi ye Ala ka tubi nɔgɔya bɛɛ ye Allahumma taqabbal tawbatana Allahumma taqabbal tawbatana Allahumma taqabbal tawbatana Allahumma taqabbal salatana اللهم تقبل سجودنا اللهم تقبل ركوعنا اللهم تقبل دعانا اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين.